Vous regretterez cela, dit la jeune fille autochtone lorsque le cow-boy paya 2 $ pour elle à la vente aux enchères. Le soleil brûlait la vallée sèche jusqu'à ce que chaque planche, chaque pierre semble prête à s'enflammer. Au centre de la ville, une jeune femme apache se tenait sur la plateforme des enchères, les poignets solidement attachés, sa peau couverte de bleu sous l'éclat du midi, du sang séché au coin de sa bouche. Pourtant, son regard restait intact, froid, brillant et fier. Des hommes s'étaient rassemblés autour, leur rire aussi sec que le vent. Elle ne tiendra pas une semaine dans un ranch. L'un cracha. Vendez-la pour un cigare. C'est plus qu'elle ne vaut. Un autre aboya. Des pièces tintèrent. Une bouteille à moitié vide fut agitée comme une enchère. Le traître sourit. Elle est sauvage mais encore en vie. Qui commence? Puis une voix unique, ferme et basse, perça le bruit. 2 $. La place devint silencieuse. 2 $, à peine le prix d'une nouvelle paire de bottes. Ou d'une nuit de boisson au saloon. La foule éclata de rire devant cette folie. À travers la poussière s'avança Robert Vance, le forgeron de la ville, son manteau taché de cendre, ses yeux indéchiffrables sous le bord de son chapeau. Il posa 2 pièces d'argent sur la table. « Je ne l'achète pas, dit-il. J'achète simplement votre miséricorde. » Il coupa les cordes. La femme croisa son regard. « Vous regretterez cela, dit-elle. Je ne vous obéirai pas, j'ai regretté pire. » Il répondit. « Pas aujourd'hui. » Le soleil se coucha lentement sur DRY, enveloppant la ville d'une brume cuivrée. Le vent portait l'odeur du fer chaud et du whisky. Les 2 choses qui gardaient les hommes en vie ici ou les tuaient plus vite. Les saloons s'appuyaient les uns sur les autres comme des ivrognes. Les chevaux piétinaient la rue de terre, agités sous la chaleur qui ne s'estompait jamais vraiment après la nuit tombée. À l'extrémité de la ville se dressait un bâtiment trapu de pierre et de suie. La forge de Vance. Le clang du marteau et de l'enclume avait autrefois été le battement de cœur de DRY, mais dernièrement, il se faisait plus rare. Robert Vance, le forgeron, vivait seul derrière cette forge, un homme de peu de mots et de encore moins d'amis. Il était large d'épaules, avec des mains brûlées et scarifiées par des années de travail du fer. Le côté droit de son cou portait une ancienne brûlure, tordue, pâle, un souvenir de la guerre. Il n'en parlait jamais. Les gens disaient qu'il avait autrefois été soldat, peut-être même sergent sous Silas Dinsley avant que l'armée ne se dissolve et que les hommes ne se dispersent comme des cendres. Maintenant, Dinsley gérait des chariots et des marchandises. Il les appelait ainsi, bien que tout le monde sache que la moitié de ce qu'il vendait respirait et saignait. Cet après-midi-là, quand Robert paya 2 $ d'argent pour la jeune fille apache, les gens de DRY ne purent s'empêcher de rire. L'idiot a payé pour des ennuis. Dirent-ils au saloon. Elle lui tranchera la gorge avant l'aube. Mais Robert ne les entendit pas. Ou peut-être les entendit-il et choisit-il de laisser le bruit passer comme le vent à travers l'étain. La fille s'assit dehors, près de sa forge, enveloppée dans une couverture qu'il avait laissée près de la porte. Son nom était Canty, apprit-il seulement parce qu'elle le murmura une fois, à moitié endormie, comme pour se rappeler qui elle était. Ses poignets étaient à vif à cause des cordes. Les marques laisseraient des cicatrices. Il lui apporta une tasse d'eau en étain, ne dit rien, et retourna à la forge. À l'intérieur, l'endroit sentait la fumée de charbon, l'huile et le métal. La lueur orange du feu peignait son visage d'une lumière fatiguée. Chaque coup de marteau était mesuré comme une pénitence. Il ne la regarda pas. Pas jusqu'à ce qu'elle parle. « Pourquoi l'avez-vous fait » Il continua à travailler. « Parce que quelqu'un devait le faire. » Elle rit d'un rire sec, sans joie. « Vous pensez que 2 $ achètent ce qu'ils ont pris » Le marteau s'arrêta en l'air. La flamme vacilla. « Non, dit-il calmement. Mais ça arrête une blessure de plus. » Alors que le crépuscule s'approfondissait, le premier hurlement de vent descendit du désert. Robert sortit pour verrouiller la porte de l'étable et sentit la plus faible odeur de fumée. Pas le genre propre de sa forge. Celle-ci était sauvage, grasse, mauvaise. Il se tourna vers le corral. Le feu ravagea la meule de foin et les stalles en un souffle. Les chevaux hurlèrent. Il courut chercher des seaux, criant pour de l'aide qui ne viendrait pas des RY regarder depuis les porches et les fenêtres. De la même manière qu'elle avait regardé l'enchère de la fille, amusée, détachée, en sécurité dans sa cruauté. Quand les flammes s'éteignirent, l'étable n'était plus qu'un squelette noir contre la nuit.
Robert se tenait parmi les cendres, la chaleur léchant ses bottes. Derrière lui, la voix de Canty vint, douce mais ferme. « Je sais qui a fait ça. » Il se tourna. Elle fixait la fumée, les yeux reflétant le feu. « C'est Dinsley, dit-elle. Celui qui nous a achetés et vendus. Celui avec qui vous avez chevauché autrefois. » La nuit tomba lourdement entre eux, et pour la première fois depuis des années, Robert Vance sentit le poids d'un passé qu'il avait essayé d'enterrer ressurgir des flammes. Ils quittèrent des RY Hollow avant l'aube. La fumée de l'étable brûlée s'accrochait encore au vent comme une malédiction. Robert chevauchait devant, les rênes lâches dans une main, un fusil en travers de sa selle. Derrière lui, Canty suivait sur une jument qu'il avait à peine réussi à sauver du feu. Elle chevauchait droite, silencieuse, une bande de tissu couvrant la blessure à son poignet. Aucun des deux ne parla pendant des kilomètres. La terre s'étendait sans fin autour d'eux, mesquites cassants, ravins secs, et au loin des crêtes brouillées par la chaleur. Quelque part derrière ces crêtes se trouvait le bassin du Pequot, où Robert comptait recommencer, ou peut-être finir ce qu'il aurait dû faire il y a longtemps. Quand le soleil monta plus haut, Canty brisa le silence. « Vous n'aviez pas à m'emmener. »« Je ne l'ai pas fait, » dit-il sans se retourner. « Vous m'avez suivi. » Sa voix était tranchante comme du silex frappant la pierre. « Vous pensez que je vous fais confiance ? Je n'ai pas besoin que vous me fassiez confiance. » Les sabots des chevaux martelaient la terre sèche. Pendant un moment, il n'y eut que le vent et le faible grincement du cuir. Puis elle parla à nouveau. « Silas Dinsley. Il a brûlé mon village. Il a vendu mon peuple. » Les épaules de Robert se raidèrent, mais il ne dit rien. « Je l'ai vu ce soir-là, » continua-t-elle, et les soldats qui le suivaient. Ses yeux fixés sur son dos. « Étiez-vous l'un d'eux » Il ne répondit pas. Le silence était plus fort qu'une confession. À midi, ils atteignirent le bord d'un canyon où le sentier se divisait en deux passes étroites. Robert descendit de cheval, étudiant les traces dans la poussière. « Nous prendrons la route du nord. Moins de terrain ouvert, plus d'endroits pour se cacher, dit-elle. Pour eux ou pour vous ? » Il la regarda, vraiment. La poussière sur ses joues ne pouvait cacher la féroce fermeté dans ses yeux. Vous vivrez plus longtemps si vous arrêtez de penser que tout le monde est votre ennemi. Tout le monde l'est, répondit-elle, et elle poussa son cheval devant lui. Cette nuit-là, ils campèrent sous un groupe de cotonniers morts. Le ciel au-dessus était clair, noir comme de la poussière froide, piqué d'étoiles dures. Robert ramassa du bois en silence, tandis que Canty s'accroupit près de là, aiguisant un morceau de métal récupéré en une lame grossière. Quand les étincelles jaillirent de son silex, elle tressaillit. Il le remarqua. « Vous avez vu trop de feu. » Elle le fusilla du regard. « Vous aussi. » Aucun des deux ne parla après cela. Le vent gémissait à travers les branches, portant l'odeur de cendres et de vieux fantômes. Avant l'aube, le bruit de sabots les réveilla tous les deux. Robert attrapa son fusil, faisant signe de rester couché, mais elle se déplaçait déjà, silencieuse comme une ombre. De la crête au-dessus, deux cavaliers apparurent, torches vacillantes. Les hommes de Dinsley. Robert tira une fois. Toucha la torche. Pas l'homme. Les flammes tombèrent, dispersant des étincelles. Les cavaliers s'enfuirent dans l'obscurité, hurlant des malédictions. Quand le dernier écho s'estompa, Robert s'appuya contre un rocher, la respiration haletante. Du sang assombrissait sa manche. « Vous êtes touché » dit Canty, s'agenouillant près de lui. « Ce n'est rien. Ne mentez pas. » Elle déchira un morceau de sa jupe en peau de cerf, le pressa sur la blessure. Ses doigts étaient fermes, rapides, sans peur. Restez tranquille. L'odeur de sève de cactus emplit l'air. Elle l'avait écrasé entre ses paumes pour arrêter le saignement. Sa voix vint basse, tendue. Vous avez déjà fait ça. Pour d'autres, dit-elle. Pas pour des hommes comme vous. Il essaya de parler à nouveau, mais ses mots se nouèrent en un gémissement. La fièvre monta vite. Elle l'allongea près du feu, regardant son visage se tordre de douleur. Puis, dans la demi-lumière, il murmura à travers ses dents serrées des mots qu'elle n'était pas censée entendre. Je l'ai brûlé. Le camp. Des enfants étaient à l'intérieur. Elle se figea. Le monde sembla devenir silencieux sauf pour sa respiration saccadée. Au matin, la fièvre avait baissé. Il ouvrit les yeux pour la trouver assise à quelques pas,
le couteau sur les genoux, fixant l'horizon. « Vous avez entendu » dit-il. Elle ne le regarda pas. « Oui. »« Alors pourquoi est-ce que je respire encore » Sa voix était ferme, presque lasse. « Parce que la miséricorde n'est pas l'obéissance, et la haine ne nourrit pas les assoiffés. » Il ne dit rien de plus. Le vent du désert passa entre eux, chaud, sec et vivant. Ce jour-là, quand ils reprirent la route, elle ne suivait plus à 10 pas derrière. Elle chevauchait à ses côtés. Le sentier les mena plus profondément dans le bassin du Pecos, où la terre miroitait comme du cuivre martelé sous la chaleur. Les jours se fondirent les uns dans les autres, poussière le jour, froid la nuit. Chaque souffle avait le goût du fer et de la sécheresse. Pourtant, entre les étendues de silence, quelque chose de fragile commença à se former. Un rythme tacite. Une endurance tranquille partagée par deux personnes qui n'avaient plus d'endroit où se cacher. Robert parlait rarement sauf si nécessaire. Il chevauchait avec la même précision qu'il utilisait à la forge. Prudent, contrôlé, un homme effrayé par les choses soudaines. Canty se déplaçait différemment, alerte, fluide. Ses yeux balayaient l'horizon comme un faucon. Parfois, elle chevauchait devant, explorant les dangers. Parfois, elle voulait simplement de l'espace. Un matin, pendant qu'il réparait un fer à cheval cassé, elle s'accroupit près de là, regardant les étincelles. « Vous travaillez comme si vous priez, dit-elle. Il ne leva pas les yeux. « Peut-être que je le fais. »« À qui ?» Il s'arrêta. « À quelqu'un qui n'écoute peut-être plus. » Elle sourit faiblement, non par moquerie, mais par reconnaissance. « Alors vous comprenez les dieux que je connais. » Leurs voix s'estompèrent dans le bourdonnement du désert. Le monde autour d'eux était vaste mais plus vide. Au crépuscule, ils atteignirent un arroyo sec où de l'eau faible coulait sous le sable. Robert creusa un trou peu profond, faisant suinter lentement de l'eau brune. Canty s'accroupit près de lui, laissant la boue refroidir ses poignets. « Vous auriez pu me laisser. » dit-elle soudain. « J'ai essayé. » admit-il. « Alors pourquoi ne l'avez-vous pas fait ?» Il croisa son regard, ferme et fatigué. « Parce que quand vous me regardez, je vois tout ce dont j'ai fui. » Elle l'étudia un long moment, puis se détourna. « Ce n'est pas une bonne raison. »« C'est la vérité, dit-il. » Le vent se leva, portant un tourbillon de sable entre eux. Pendant un battement de cœur, la tension se brisa en quelque chose des presque tendre. 2 jours plus tard, ils traversèrent une étendue de salines qui brillait blanche sous le soleil. La manche de Robert était raide de sang séché, sa blessure guérissant lentement. Canty insistait pour la nettoyer chaque soir, ses mains fermes, même quand son souffle sifflait entre ses dents. « Votre peuple vous a appris cela » demanda-t-il une fois. « Oui, dit-elle. » Avant qu'il ne soit dispersé. Il la regarda bander la plaie avec une précision minutieuse. « Vous étiez une guérisseuse. » Ses yeux vacillèrent. « J'étais une fille. » Ce fut tout ce qu'elle dit. Mais dans la façon dont ses doigts s'attardaient sur le nœud, il pouvait presque sentir le fantôme d'une enfance volée trop tôt. À la 4e nuit, ils atteignirent les contreforts des montagnes Davis. L'air était plus frais ici, les roches devenant noires et dentelées sous la lune. Robert ralentit son cheval alors qu'il approchait des ruines brisées d'un ancien avant-poste militaire. Les murs effondrés et la grille rouillée portaient encore l'insigne du régiment sous lequel il avait servi. Il s'arrêta, fixant les baraquements effondrés. « Je connaissais cet endroit. » La voix de Canty était basse. Les hommes qui ont brûlé mon village portaient le même insigne. Il ne dit rien, descendit seulement de cheval et marcha jusqu'à la base d'un mât de drapeau brisé. Sa main effleura l'anneau de fer encore pendu à la corde. Le son qu'il fit était creux, comme l'écho d'un passé qui refusait de mourir. Elle l'observa longtemps. Puis demanda, « Pourquoi avez-vous suivi de tels ordres ?» Il ne se tourna pas. « Parce que j'étais trop jeune pour savoir à quoi ressemblait la lâcheté. » Et maintenant ? Maintenant, je la connais par son nom. Leurs regards se croisèrent à travers les ruines, lourds de vérité que ni l'un ni l'autre ne pouvaient adoucir. Ils campèrent dans un ravin étroit, à l'abri du vent. La lumière du feu vacillait sur leurs visages, l'un buriné, l'autre marqué par la survie. Robert s'assit en aiguisant son vieux couteau. Canty s'assit près du bord de la lumière du feu, tressant de fines bandes de yucca en une corde. « Dormez-vous jamais » demanda-t-elle. « Quand le feu baisse, c'est là que les morts viennent, dit-elle. » Il leva les yeux.
Alors peut-être qu'ils ont encore besoin de quelque chose de nous. Ses lèvres s'entr'ouvrirent comme pour parler, puis se refermèrent. Le feu crépita. Quelques minutes plus tard, elle fouilla dans son sac et en sortit un petit jeton sculpté, un morceau d'eau gravé d'un symbole de soleil. Elle le tourna dans ses doigts avant de le poser près de lui. Mon père l'a fait avant qu'il ne m'emmène. Robert fixa la gravure, puis elle. Gardez-le. Je n'ai pas besoin de rappel, dit-elle. Il le ramassa quand même et le lui rendit. Les rappels nous gardent humains. Elle le prit. Non pour argumenter, mais parce que sa voix portait la même exhaustion qu'elle ressentait dans ses os. Quand l'aube se leva, le désert au-delà des montagnes brillait d'une lumière ambrée douce. Ils mangèrent en silence, rangeant leurs affaires avant de monter à cheval. Canty jeta un coup d'œil vers lui. « Vous le trouverez bientôt, dit-elle. »« Dinsley. » Elle hocha la tête. « Et quand vous le ferez, quoi ?» Il hésita. « Peut-être que je verrai si la rédemption a un visage. » Elle l'étudia comme si elle pesait l'homme contre les mots. « Si elle en a un, ce n'est jamais celui qu'on attend. » Ils chevauchèrent sans parler. Le soleil monta. La terre s'élargit. Et la distance entre commença enfin à ressembler moins à un mur et plus à une route. Le chemin à travers les montagnes Davis se tordait comme une cicatrice, corniches étroites creusées par les tempêtes, falaises noircies par de vieux feux. L'air était mince, tranchant comme du métal. Robert mena son cheval lentement à travers les roches, son épaule encore raide sous sa chemise. Canty suivait de près, son arc en bandoulière, les yeux balayant les crêtes au-dessus. Quand ils atteignirent l'embouchure du canyon, la lumière était devenue cuivrée. Robert s'accroupit, touchant la terre. Des empreintes de bottes fraîches. Ils sont proches, dit-il. Alors nous sommes trop tard ou trop tôt, murmura Canty. Elle avait raison. Un écho soudain, des voix. 4 cavaliers apparurent de derrière la crête. Fusils brillants. Les hommes de Dinsley. Robert sortit son arme mais ne tira pas, resté derrière les rochers. Canty l'ignora. D'un seul mouvement, elle arracha une flèche de son carquois, l'ajusta à l'arc et tira. Le premier cavalier tomba avec un cri, dégringolant de sa selle. Les autres tirèrent en retour. Les balles ricochèrent contre la pierre. Robert tira une fois, 2 fois, touchant le fusil du deuxième homme, pas sa poitrine. « Tirez pour tuer !» cria-t-elle. Il rechargea calmement. Jane est finie avec le meurtre. Une balle effleura sa cuisse. Il trébucha, roula derrière un rocher. Canty se laissa tomber près de lui. Respiration saccadée. « Vous mourrez en essayant d'être un saint. » Il la regarda, sueur coulant sur son cou. « Mieux vaut ça que mourir en étant ce que j'étais. » Ils se battirent jusqu'à ce que le canyon redevienne silencieux. Le vent revint, hurlant à travers le col. 3 hommes gisaient immobiles. Un rampait au loin, serrant son bras, disparaissant dans les buissons. Robert s'appuya contre la roche, respirant fort. Son fusil tremblait légèrement dans sa main. « Vous auriez pu les achever, » dit Canty, essuyant la poussière de son visage. Il secoua la tête. « Vous pensez que le sang répond au sang ? Je le pensais aussi, jusqu'au jour où je l'ai vu sécher. » Pendant un instant, la colère vacilla dans ses yeux. Mais en dessous, il y avait autre chose, une reconnaissance du même tourment qui vivait en elle. Ils traînèrent les corps dans le ravin, les couvrirent de pierres lâches. Quand ils retournèrent au sentier, aucun des deux ne parla pendant des heures. Le silence entre eux avait changé. Ce n'était plus de la méfiance, mais quelque chose de plus lourd, comme un deuil. Au crépuscule, ils atteignirent un poste de commerce abandonné, à moitié enterré sous le sable. L'enseigne en bois grinçait dans le vent. Les lettres presque effacées, fourniture Harland. Robert poussa la porte. Les gonds hurlèrent. À l'intérieur, les étagères étaient vides sauf pour quelques boîtes rouillées dans une lanterne cassée. Il alluma un petit feu dans l'âtre. Canty se déplaça dans les ombres, cherchant. Dans un coffre du coin, elle trouva un paquet enveloppé de tissu. Elle le déroula et se figea. À l'intérieur reposait un bracelet d'argent, terni mais reconnaissable, gravé du symbole de soleil de son clan. Ses doigts tremblèrent en le soulevant. Robert s'approcha. « C'est le vôtre. » Sa gorge se serra. « C'était celui de ma mère. » Il hocha la tête. « Alors prenez-le. » Elle le fit.
Et pour la première fois depuis qu'il l'avait rencontré, ses yeux brillèrent. Pourquoi me le donneriez-vous? Parce que vous étiez destiné à l'avoir. Dit-il simplement. Pas des hommes comme Dinsley. Pas moi. Elle tourna le bracelet dans sa main, la lumière du feu accrochant son bord. Vous pensez que ça vous pardonne? Il secoua lentement la tête. Non, mais peut-être que ça me permet de me souvenir sans mentir. Le vent dehors se leva à nouveau, sifflant à travers les fentes des planches. Canty s'assit près du feu, serrant le bracelet comme s'il pouvait disparaître si elle le lâchait. Sa voix fut un murmure. Quand j'étais enfant, mon père me disait que le soleil ne meurt jamais. Il se cache seulement pour se reposer. Je le croyais. Robert remua les braises. Peut-être avait-il raison. Certains d'entre nous brûlent juste plus longtemps avant de dormir. Ils restèrent assis jusqu'à ce que le feu se transforme en braise. La nuit s'étira calme, mais aucun ne voulait dormir. Au matin, les rumeurs avaient déjà commencé à se répandre. Dans les camps miniers voisins, les hommes murmuraient à propos d'un forgeron blanc voyageant avec une fille loup-apache chassant Silas Dinsley. Certains disaient qu'elle l'avait ensorcelé. D'autres juraient qu'il avait perdu l'esprit à cause de la culpabilité. De toute façon, ils étaient marqués. À midi, un éclaireur chevaucha dur pour avertir Dinsley que le couple arrivait. Le vieux soldat devenu traître rit seulement. Ses dents jaunes à la lumière de la lampe. Vance, dit-il. Ce lâche a enfin trouvé sa conscience. Il se versa un autre verre et murmura. On verra combien de temps ça dure. Le soir suivant, Robert et Canty atteignirent le bord du territoire de Big Bend. Le ciel était meurtri de pourpre et de rouge des falaises au-dessus du Rio Grande comme du verre fondu. Au-delà, caché parmi les rochers, de la fumée montait d'un groupe de cabanes. Le nouveau bastion de Dinsley. Canty observa en silence, sa mâchoire serrée. Il est là-bas. Robert hocha la tête. Et une demi-douzaine d'hommes avec lui. Elle décrocha son arc. Alors on en finit ce soir. Il attrapa son poignet. Non, pas comme ça. Ses yeux flamboyèrent. Vous le laisseriez vivre. Je vous laisserai vivre, dit-il, voix rauque. Le tuer ne vous libérera pas de lui. Ça ne le fait jamais. Elle se dégagea, tremblante. Il a tué mon père. Vendu ma mère, mon frère. Je sais, dit Robert. Et je l'ai aidé autrefois. Mais si vous versez son sang, vous porterez son ombre. J'ai porté la sienne assez longtemps. Elle le regarda alors, voyant vraiment non l'homme qui avait servi Dinsley, mais celui qui choisissait de l'affronter maintenant. La lumière du feu accrocha le bracelet d'argent à son poignet, sa main s'abaissa. Alors on finit ça à votre façon. Robert exhala lentement, comme un homme sortant enfin de sa propre tombe. Cette nuit-là, l'orage se rassembla sur le désert. La foudre vacilla au-delà des crêtes. Le tonnerre roulant comme des tambours de guerre tandis qu'ils rampaient vers le camp au bord de la rivière. Le vent arrachait leurs manteaux, portant du sable et l'odeur de la pluie quelque part en dessous. Les hommes de Dinsley riaient autour d'un feu. Ignorant que les fantômes de leur passé marchaient droit vers eux. L'orage éclata sur Big Ben juste avant minuit. La pluie tombait en nappes inclinées, sifflant contre la roche et la rivière. À travers le flou de la foudre, Robert et Canty se déplaçaient comme des ombres le long de la pente vers le camp de Dinsley. Une cabane à moitié effondrée se dressait au bord de la rivière, la lumière de la lampe filtrant à travers ses fissures. À l'intérieur, des voix s'élevaient au-dessus de l'orage, le rire rauque de Dinsley parmi elles. Robert s'accroupit derrière un rocher, Léo dégoulinant de son chapeau. On y va doucement, murmura-t-il. On a besoin du registre, de ses comptes. Ça montrera chaque nom, chaque vente. Canty hocha la tête, mais sa mâchoire était serrée. Son arc prêt, les yeux brillants du reflet de la foudre. Ils se glissèrent plus près. Deux gardes assis près de la porte, fusil sur les genoux. Robert rampa derrière eux, frappant l'un avec la crosse de son arme. Tandis que la flèche de Canty traversa la pluie, réduisant l'autre au silence. Ils traînèrent les corps de côté. À l'intérieur, Dinsley versait du whisky dans une tasse en étain, marmonnant sur des idiots chassant des fantômes. Il n'entendit pas la porte grincer jusqu'à ce que Robert entre. Le vieil homme leva les yeux, les plissant. Eh bien, merde. Robert Vance. Je pensais que tu avais brûlé avec ta conscience. La voix de Robert était ferme.
Silas, tu aurais dû rester mort pour moi. Dinsley rit. Et rater ça? Tu as toujours été le faible. Tu ne supportais pas les ordres. Tu ne supportais pas le sang. Il leva le revolver de la table, tournant le barillet. J'imagine que tu es venu réparer ça. Canty émergea des ombres, arc bandé. La vue d'elle fit figer Dinsley une demi-seconde, puis il ricana. La petite sauvage vit. Je me souviens de ton père hurlant. Sa flèche trembla, pointée fermement sur sa poitrine. Robert s'approcha. Voix tranchante. Ne le fais pas. Elle n'abaissa pas l'arc. Il les a brûlés vifs. Dinsley ricana. Et tu penses qu'une flèche te rend propre? La pièce sembla pulser avec le tonnerre. Puis de dehors, un coup de feu claqua. Dinsley sursauta. Son propre homme, paniqué, avait tiré à travers la porte. Le chaos éclata. Un autre homme surgit, criant. Un deuxième coup retentit. Robert plongea, poussant Canty de côté tandis qu'une balle traversait le mur. La lampe bascula, les flammes se répandant sur le sol. Dinsley se tourna pour fuir, mais l'un de ses hommes, effrayé, avide, leva son arme. L'or est à moi, vieil homme. Le coup toucha Dinsley en pleine poitrine. Il tomba en arrière, s'écrasant sur la table en feu. Les autres fuirent dans l'orage. Canty se dressa au-dessus de l'homme mourant. Longtemps, elle ne dit rien. Puis elle lâcha son arc. La flèche cliqueta près du corps. « Je ne te laisserai pas prendre plus de moi », murmura-t-elle. Robert observa les flammes s'enrouler autour des bords de la cabane. Il trouva le registre, un petit livre taché d'eau près de la main de Dinsley. Sur une page, en écriture fanée, il vit un nom, Maria, emmenée à Santa Fe. Il se tourna vers Canty. « Ta mère. » Elle regarda les mots, son expression indéchiffrable dans la lumière vacillante du feu. « Elle est vivante. » « Peut-être, dit-il. Ou peut-être que c'est la seule preuve qu'elle ait vécu. » Canty prit le livre doucement, comme s'il était fait de verre. « Alors on suit cette piste. » Robert hocha la tête. « On le fera. » La foudre fendit le ciel. Il tendit la main, attrapant son poignet pour la tirer de la cabane qui s'effondrait. Pendant un moment, leurs mains se touchèrent, la sienne scarifiée, la sienne ferme, et ils coururent ensemble dans la pluie tandis que le toit s'effondrait derrière eux. Ils ne s'arrêtèrent pas jusqu'à ce que l'orage se soit épuisé. Le Rio Grande rugissait en dessous, gonflé et argenté sous l'aube naissante. Ils s'assirent sous un surplomb, trempés et tremblants, le registre reposant entre eux. La voix de Robert vint rauque d'épuisement. « Tu aurais pu le tuer. »« Je sais. »« Pourquoi ne l'as-tu pas fait ?» Elle regarda la rivière, Léo captant la première lumière du matin. « Parce que la haine est facile, et gêne est fini d'être facile à comprendre. » Il exhala longuement et lentement. « Tu es plus forte que je ne l'ai jamais été. » Canty se tourna vers lui, son visage calme, presque doux. « Non, tu as juste enfin arrêté de fuir pour la première fois. » Il sourit, petit, incertain, mais réel. Alors que le soleil se levait, la pluie s'amincit en brume. Le monde sentait le propre à nouveau. Ils chargèrent leur équipement en silence avant de monter à cheval. Canty s'arrêta. « Que vas-tu faire maintenant ?» demanda-t-elle. « Continuer à chevaucher vers le nord. » dit-il. « Et toi ?» Elle regarda vers les montagnes. « Trouver ce qui reste de ma mère. » Il hocha la tête. « Alors c'est la même route. » Ils chevauchèrent côte à côte, le vent dans le dos. L'odeur de la terre humide les suivant, un parfum de faim et de quelque chose qui commence à peine. La route vers le nord serpentait à travers des semaines de silence et de ciel. Le désert céda lentement la place au pin, à l'air mince des montagnes qui sentaient la pluie et la pierre. Le Mogollon Rim se dressa devant, une terre d'arbres murmurants et de missions solitaires construites par des mains disparues depuis longtemps. Quand ils atteignirent la vallée, la saison avait tourné. Des fleurs sauvages poussaient à travers les fissures des vieux sentiers, et les rivières coulaient claires de la neige fondue. Canty chevauchait légèrement devant maintenant, ses cheveux détachés, le bracelet d'argent scintillant au soleil à chaque mouvement de son poignet. Robert suivait derrière, sa barbe non taillée, ses vêtements reprisés plus par ses mains à elle que par les siennes. Ils parlaient peu, pourtant chaque nuit près du feu, leur silence disait plus que des mots. Elle avait cessé de tressaillir quand les flammes crépitaient. Il avait cessé de se réveiller dans le noir,
haletant de rêves de tente en feu. La mission apparut un matin à travers un rideau de brouillard, une modeste chapelle d'adobe et de bois, sa tour de cloche penchée d'un côté. Une vieille femme s'occupait du petit jardin à côté, fredonnant pour elle-même en coupant des herbes. Quand Canty appela, la femme se redressa lentement, tournant la tête. Ses cheveux étaient blancs comme l'argent. Son visage ridé mais fort. Et bien qu'un œil soit voilé de cécité, l'autre se fixa vivement sur la fille qui approchait. Pendant un battement de cœur, rien ne bougea. Puis la femme lâcha les ciseaux et fit un pas hésitant en avant. Canty. Le nom trembla d'elle comme une prière oubliée trop longtemps. Canty s'arrêta au milieu du chemin. Le monde sembla vaciller, sa gorge trop serrée pour parler. Puis elle hocha la tête. Une fois. Les mains de la femme s'élevèrent, usées, tremblantes alors qu'elle trouvait le visage de Canty. Elle traça les lignes des joues de sa fille, la courbe de sa mâchoire, et murmura. Il disait que personne n'avait survécu. Mais je savais. Je savais que le soleil ne meurt pas quand il tomba dans les bras de sa mère. Des larmes silencieuses traçant des chemins à travers la poussière sur sa peau. Robert se détourna, leur donnant l'intimité d'un chagrin trop sacré pour être vu. Plus tard, à l'intérieur de la chapelle, Canty s'assit près de sa mère tandis que la vieille femme parlait doucement des années perdues, d'avoir été emmenée au nord par des commerçants, vendue à des missionnaires qui lui avaient donné un abri mais ne l'avaient jamais laissé partir. Sa vue avait faibli, mais pas sa mémoire. « Et ton frère » demanda Canty. Les lèvres de la vieille femme tremblèrent. « Il a été emmené à l'Est. Au Texas, disait-il. Un garçon trop jeune pour se battre, trop sauvage pour être dompté. » Canty baissa la tête. « Alors il est encore quelque part sous le même ciel. » Sa mère tendit la main pour la sienne. « La terre se souvient de ce que les hommes oublient. S'il respire encore, le vent le portera vers toi. » Robert se tenait dans l'embrasure de la porte, regardant l'aube filtrer à travers les vitraux, peignant les deux femmes en rouge et or. Longtemps, il ne dit rien. Puis il s'avança, tendant un petit objet enveloppé de tissu. « Le registre, dit-il. Il est à toi maintenant. » Canty le prit doucement, ses yeux scintillant de gratitude. « Tu as trouvé ce pourquoi tu étais venu, dit-elle. Le pardon. » Il secoua la tête. Pas le pardon, juste le courage de vivre sans. Ses lèvres se courbèrent en un faible sourire. Alors peut-être que c'est ça, le vrai pardon. Les jours passèrent. Robert aida à réparer la clôture de la mission. Répara le cadre de la cloche et forgea de nouvelles charnières pour la porte de la chapelle. Il trouva la paix dans le rythme du marteau et du feu à nouveau. Cette fois, non pour effacer le passé, mais pour façonner quelque chose après lui. Canty passait ses matins dans les collines, cueillant des herbes avec sa mère. Son rire rare et bas, résonnant à travers les pins. Le soir, elle retournait à la forge, s'asseyant près de là pendant que Robert travaillait. Parfois il parlait, parfois non. Une nuit, elle apporta son petit carnet, celui dans lequel elle avait écrit depuis qu'il avait quitté DRY, et lut à voix haute à la lumière de la lanterne. Pas tout ce que nous cherchons nous attendent encore devant, mais la route est plus légère quand quelqu'un marche à nos côtés. Elle ferma le livre, jetant un regard vers lui. Tu m'as appris ça. Robert sourit. De fines lignes se creusant au coin de ses yeux. Alors j'ai enfin construit quelque chose qui vaut la peine d'être gardé. Une semaine plus tard, alors qu'il se préparait à partir, Canty se tenait près de la rivière qui coulait derrière la mission. Léo miroitait de la lumière du matin, la même lumière qui avait autrefois réduit son monde en cendres. Elle y plongea la main, sentant son froid, sa force. Quand elle se tourna, Robert était sur la berge, martelant le dernier clou dans un nouveau fer à cheval. Des étincelles volèrent, se prenant brièvement dans sa barbe avant de s'estomper. Elle l'observa un moment, puis traversa les pierres de la rivière vers lui. « Te souviens-tu de ce que j'ai dit à DRY ? Demanda-t-elle. « Que je regretterais de t'avoir acheté, dit-il avec un sourire tordu. Et que je ne t'obéirai jamais. » Il leva les yeux. « Tu ne l'as pas fait. » Elle fouilla dans son sac, sortit 2 pièces d'argent ternies, aux bords usés, et les posa sur son enclume. « Alors je te rembourse. » Il fronça les sourcils. « Pourquoi ? » « Pour le feu que tu as arrêté. Pour la route que tu as partagée. Pour ne pas m'avoir demandé d'être autre chose que moi-même. » Il toucha une pièce, puis sa main. « Tu ne me dois rien. » « Je sais, dit-elle doucement.
C'est pourquoi ça compte. Le ciel ce soir-là brûlait de la couleur du fer et du sang de la crête au-dessus. Les montagnes Davis brillaient.